Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 19, karian 25 khou rui 27. Rihmei nunc rui mi kumna sw kan the. Jisu pui kasuan rey Clopas now Mary khatni Mary Magdalene kaniw hei Jisu tuang cross daeng khou ding tuanc bam khwan e. Kapui khatni kamei nzianmei ziap tei kadaeng khou ding bammei ta how lana, Ntumei, kamei hei nang na the, twna Jisu rui kapui khou sa the. Mi hei nang pui the, twna kamei rui nzianmei ziap khou tei ni sa the. Mi khwang ding khou tei rui kamei rui Mary ta kakai thangc nduang tat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, sei aniu guay tuang Catholic phuamling khou aniu pui Mary ruina ryanra zaeng siloumei tei aniu ruina ningtow kaluai da re. Kamei ruina kadai swna ryanra zaeng siliang chaneiloumei tei aniu guay ruina matat re. Mi tuang hei Bible khou hylouna nai e. Reymei khou, The Prophecy of Simeon. Simeon rui ravmun dinhmei. Luk kabamv 2 karian 34 khou rui 35. Khoutei Simeon rui kaniw khou suaihiamlouna kapui Mary khou sa the, Zauclo, mi na khou hei Israelmei meic mpeyna ta bou khang khatni dingthau khang tiilou kan the, khatni mi na hei meic nunc rui nuh zihna sa bammei tuang tei madanhmei tuang sw puni the. Kumna meic mpeyna lungning ndauh pat puni the. Khoutei baengsaeng rui nang lung thu biu puni. Kaneimei, The Flight into Egypt. Egypt thangc paktatmei, Matthew kabamv 2 karian 13 khou rui 14. Kaniw tei tat kanmei tang Poubauhmei tuang baanchara Joseph mang khou guangna sa the, Thau tho, ngana lev kapui ta tei nduangna Egypt thangc paktat tho. Ai rui sa dat mak san mi khou tei bam o, kalam thu mi ngana ta tei swluai khang Herod rui phu puni the. Joseph tei thauna ngana lev kapui ta nduangna zingbangc thangc Egypt thangc tat kan the. Kathumhmei, The Loss of the Child Jesus, Alau Jisu maanmei. Luk kabamv 2 karian 43 khou rui 45. Ngailuaina kapui kapu tei kai handat pwkhou Alau Jisu tei Jerusalem khou bam du the. Tiki hei tei kanei thay mak khe. Kamei lay tat bam khwang de twna ningna kanei zaeng neih khat chaengkamv tat guang the. Kumna kakai ringcluaimei khatni zauthei zauhowmei pang khou kata phu the, tiki phu tow lou mak khena kata phu khang kanei Jerusalem thangc han gang dat the. Padeihmei, The Meeting of Jesus and Mary on the Way of the Cross. Cross zaengluan khou Mary rui Kanac Mpouh Jisu ta riumei. Luk kabamv 23, karian 27. Meic kangdai kathei lat tat khwan e. Mi pang khou kiu Jisu khang rui kapna huayna tat bammei ntumei nunc ni nai khwan e. Panguhmei, The Crucifixion, Cross khou Jisu ta thaengluaimei. John kabamv 18, karian 23 khou rui 26. Rihmei nunc rui kata cross khou thaeng kan the. Jisu pui kasuan rey Clopas now Mary khatni Mary Magdalene kaniw hei Jisu tuang cross daeng khou ding tuanc bam khwan e. Kapui khatni kamei nzianmei ziap tei kadaeng khou ding bammei ta how lana, Ntumei, kamei hei nang na the, twna Jisu rui kapui khou sa the. Mi hei nang pui the, twna kamei rui nzianmei ziap khou tei ni sa the. Mi khwang ding khou tei rui kamei rui Mary ta kakai thangc nduang tat kan the. Charukmei, Taking down the body of Jesus from the cross. Jisu pumc ta cross khou rui lakei datmei. Mark kabamv 15, karian 43 khou rui 46. Pei khou chakhwang sw bammeipu khatni Ravguangc guangcdic ta rigunna bammeipu, Arimathiamei Joseph guangna, bauna Pilat daeng khou tatna Jisu pumc tei nei the. Khoutei Jisu tei thei the twmei chulat khou Pilat tei ngak the. Kumna rihpy ta tei kawna Jisu tei theihmei kanak the ni twmei than the. Kumna rihpy khou tei rui thay nthan lana kapumc tei Joseph khou tiilou the. Pheynuaina mphuanmei liuna kapumc tei lakeina mi phey tei rui kazihlou the. Kumna ntauh khou langloumei tarou lang khou lou the. Mi tarou kaimun tei tauh rui luang thinglou the. Chaneimei, The Burial of Jesus, Jisu ta mbeihloumei. John kabam 19, karian 41 khou rui 42. Jisu ta thengloumei bam daeng khou tei pikuan akhat nai khwan e. Kumna mi khou tei meic ganv khatna ta sini mbeihlou makmei tarou akhat nai khwan e. Hei tei Sabbath nei khang chamdanvpui tingmik tipui zaeng rui na khou naimei tarou khou tei kanei rui Jisu pumc tei mbeihlou the. Mikdui hei muangsa rui sapat ngam makmei latkaeng tei meiclung ruina sapat tuang e, na sa e. Samei kiu thu meiclung rui ndauh patmei tei charynmei tuang ryanra khatni zaengsi tei ndauhlou tuang e. Asei hei aniu pui Mary ruina kanac nunc khang ryanraloumei tuang dam tei aniu guay ruina kingtowlou kan the. Hei kiu thu Simeon ruina ravmun dinclouna kakhou, nang lung khou baengsaeng rui ruat puni the, nang lung thu khou hei baengsaeng rui biu puni the twna saloumei ding khou ryanramei azuh guang kanmei tei. Hei tang khou Egypt thang Herod ruina ngana ta swluai khang phu bammei ganv khou zingbangc chaeng pak ta kanmei. Alau Jisu ravkai khou zaeng e thumh maan kanmei. Jisu ruina cross puanna ta bam khou Calvary chaengluan khou tei Mary ruina ariuloumei, mikdui keyna zaengsina, kana hei di nrit kanmei cross tei puan ta bam khou kamei ruina kamikdui keyna kaplou kanmei. Kanac Mpouh Jisu Khrista cross khou thaeng bammei khatni Jisu Khrista tei hei thaengluailouna kapam khou nzian kanmei na kaphou tei kapam khou loumei ganv khou adih zaengsi kan tu cho. Hei tang khou Jisu Khrista ta hei tarou khou mbeihlou kanmei. Mi guay hei kalung khou khatni kamik ruina how bi ganv khou pui swmei khang hei adih zaengsi kan tu cho. Nguay, zaengsimei twmei pat tu lung piriak the, kacha di the. Tiki Ravguangc khou lwmloumei kamei tei thu, ryanramei kaganv azuh nai bam khwan sini, neihlamei kaganv ni nai e twna sa e. Pui Mary khang neihlamei kadam akhat ruina, baanchara ruina kakhou, nang hei Ravguangc pui swna kaidauhlouna sw puni the ndauhloumei ganv, Jisu ta puanhmei ganv, kummei thei ningtingmei nunc rui ariuloumei ganv, Jisu Khrista ringcthau datmei ganv khou, Jisu Khrista tingkauh ku kanmei ganv khou, kummei thei Pentecost, Bumaengh Nthanmei kailoumei tingmik, heikumna katei hei Ravguangc ruina pikhim nrulou kanmei tuang tingmik hei guay ni kamei neihla dai kanmei tingmik ge twna salou e. Nziandiangmei guay thiu, aniu panty khou hei tinduangmei, katuang katinmei, ryanra ryanriumei, swnuh nuhmei guang khwan ni thei, aniu ni Pui Mary kumna gaanhmei biak zauc khou, gaanhmei biak zaucna khaeng, Ravguangc khang rui, Ravguangc zanc khou rui khaenglouna, aniu ni rigunna bam di thei zaeng nei khat neihla dat puni de twmei tei dinclou e. Pui Mary ruina thowkumhmei zaengsi bammei kaguay khang, ryanra bammei kaguay khang, kap bammei kaguay khang huayneylou diu, neihla zaeng gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.